Girolando. Esta raza tiene su origen en Brasil. La finalidad de la raza es leche y carne, doble propósito. La ganancia de peso diario es de 1000 gramos. Las vacas pesan en promedio 450 kilos. Los toros 750 kilos. El rendimiento en canal es del 60%. La producción de leche en promedio es de 4000 litros por lactancia. La edad al primer parto es a los 24 meses. El intervalo entre partos es de 370 días. En temas de longevidad pueden vivir fácilmente 8 años. La pubertad se presenta de los 14 a los 17 meses. El color del pelaje se presenta en blanco con negro, blanco con gris, marrón con blanco y dálmata. Esta raza presenta buena tolerancia al pastoreo. Tiene excelente capacidad rumial. Presenta gran adaptabilidad, especialmente en ambientes complicados como los trópicos. Girolando Plus. Se da cuando se realiza el cruce de un toro Holstein en una vaca Gir. El potencial genético del padre prevalece sobre el de la madre. El fruto de estos cruces es de gran valor genético y comercial.